Seekord on meie teema rohestrateegia. Me vaatame taas kaugele ette. Meil on sihid seatud ja me otsime ühiseid eesmärke, mis meid seoks. Ühine eesmärk, see on nagu gravitatsioon. See tõmbab, ühendab ja teeb tugevaks. Ja mõtted algud on ülioluline tööriist, et me leiaks ühise eesmärgi, et olla rohkem konkurentsivõimeline. Ja kujundada seda sidusa organisatsioonikultuuri ühiselt eesmärke leides ja arutades ja neid tehes, siis me oleme tugevamad. Ma palun siia meie rektori.